Kokborok abo Tripura rajyoni, chini Tripura hasteni kaisa kok, abo Tripura rajyoni second largest language hwnwi chwng bono mano. Hwnkhe abo Tripura rajyoni official language bo. I Kokborok abo Sino-Tibetan language family ni kaisa bedek. Abtwi hai khlai chini i kok Boru rokni, Garo rokni, Dimasa rokni, chini Kokborok, hingkhai tai aborok chwng gothok laijak. Abo chwng ayango agi laibumao abo chwng thansa tonglaima se. Hingkhai abo chwng i Dimasa rok bai to chwng sollaiya tongo. Borok grau grau hwno Kokborokno, chwng khe Kokborok hwno. Chini oro bo chini i Kokborok sanairokni dopha kwbangma tongo. Hingkhai Kokborokni oro dialect, hingkhe bono upobhasha hwno. Jodio bhasha rup bhinno bhasha rup hwnmano chwng bono. Hingkhe abo i Bubagrani amolo, Bubagra jephuru chwngno o Tripura hasteo naio, mane rajonno sason, o jorao i Kokborok bo jai khlaijakya, rajarok bai bo. Rajarok bai bo jai khlaijakya. Aro chwng jotono saimano, chwng jara kisa porasona khlainai bororok. Rajani amolni nini i gazette rok, gazette, o jorani gazette, joto kisu raja je samung, rajani bini administration ni je samung humung wngmani jotono Bangla bai wngo. Hinkhe aphuru tai bikolpo bo tamo wngnai ba rajani? Bikolpo bo kunu tai Hindi to phainani kok kwrwi. Jehetu abo nok garini nok samlai samlai tongmani birat ekta bhasha gushthi, language family, i Banglani probhab o jorani simi kwlaijak. Hinkhe chwng laibumamani i puthirok khologwi naikhe nugo, oroni rajani je kormocharirok, aborok bo je lekha pora gwnang hinkhe abo jotono wanjwirok. Abo jotono wanjwirok mang, oroni dewanrok, montrirok, nini Umakanto Das song jotono. Hinkhe raja niji bo o jorao abono i Kokborok je aswk kotor, aswk kuar, aswk kwrak, abo bo saimaya. Hinkhe oro Rabindranath phaikha, Rabindranath bo abono khoj narangliya i Tripura rajyo phaiwi. Hinkhe raja Parbotto proja hwnwi se chwngno kha khlaio. Chwngno, chwng aphuru walai bolai i bolong kuthugo chwng khopjak thupjak. Tabukni ei je jorao 2023 o tabukni je Tripura rajyoni oroni je bhugolik chehara naiwi, oroni geographical, oroni je borokni je composition, je oro kok sanairokni, abono tabukni tei tabukni tongmung bai tabukni obo bai o rajani amolno chwng uansugwi manya. 1945 rogo chwng uansugwi manya. Hinkhe o jorao i Kokborok raja bai ekdom sak nangjakya. Ahai tongmani. Othocho chini Kokborok aswkno kuchukni, ego chini ei je Kokborokni ei je tamo hwnkha mo bono rwchapmung, abo je bwswk somriddho, rich, abo sahityoni bo, literature ni bo abo kaisa kaham kwrak obo. Phiya abono chini tragedy je raja bo saimaliya, bo abono obo tongkha, hui tongkha, khogwi tongkha, ba sak nangya wngwi tongkha, bini chetona se kwrwi, bo je Tiprasa, abo o chetona se kwrwi rajani. Bo nijino raja kaisa abo jat hwnwi se kha khlaio. Chwng hwnkha hwnkhe pahari parbotto proja se hwnwi chwng se parbotto proja se hwno. Hwnkha hwnkhe bahai khe mansinai ba? Nini oro Rabindranath phaikha. Rabindranath oro phaiwi chwng nugo. oroni basi swnamnani bagwi oroni o wa sanmarok bini chithi potro rogo tongo kwbangma. Oroni Manipuri nrityo, Manipuri mwsanai kwrwngrokno bo tlang thango, bini Santiniketan-o tlangwi bara swrwngwio. Chini oroni rajani, chini oroni o Tripurani Tipra bongso, Ujirni ei je tam Dhiren Krishna Debbarma, bo aro thangwi Santiniketan-o Kola Bhobono aroni principal wngwi kha. Aroni principal wngwi kha bo. Othocho kolao bo bo khlaikha. Mane art o aswk develop khlaikha. Othocho chini Kokborok, chini culture, chini Kokborok language, abono tisanani, abono sisi sini liya aphuru raja. Hinkhe rajani amolo aro kisa borok tongo, Kokborok sanai. Rajani bini nukhungo, bini nukhungo sabo ba? Raja o Bir Bikram bo bini life ni paithak bwkhago bo o kisa misa desh rok bromon khlaikha, aro rogo nugwi kha. Abo nugwino bo Tripura rajyono kisa swnamnani. Aphuru bo bini chetona habyako je ang ani mul yaphang yarwng hwnkha khe Tiprasa, o Tiprasa bai ang tongna nangnai. Tiprasa buphuru nangkha rajani amolo? O rajani amolo buphuru nangkha Tiprasa? Tiprasa hwnkha hwnkhe o juddo bigroho khlaiwi jephuru bini o ha Tipra hano narakna phuru simi Tiprasa nango. Aboni ulo o juddo bigroho paithaknai kwchang kwchang wngphuru hwnkha hwnkhe raja abo soinorok jotono jar jar bolongo habwi thangbaikha, jar jar kamio habwi thangbaikha. Hinkhe yango o chaloknai hwnkha hwnkhe jotono o borok wanjwirok. Ebong o wanjwi bo oroni ya, phatarni wanjwirok. Khoroksa khoroksa khub sikhito wanjwi. Hinkha hinkhe aguli o jorao 1945 ni aguli oro o tabuk Gondasaro oroni agulini borok Gondasaro thangwi chakri khlaitwi o Akhaura Brahmanbaria rokni, Kumilla rokni borok phaiwi oro salang holang khlaiwi oroni kiphil thango, aphuru Agartala aswk obostha. Hinkha hinkhe i Agartala gana gini, emonki Agartala college tila jora o jorao mayung kaphu mayung. O mayung kanai, mayung nuknai rok suruno borokni khugo sono chwng khnakha o kokrok. Abo boyo bo tongo. Abo boi cherwi naikha hinkhe o jinisrok, o aborok norok chwng jotono nuknai. Hinkha khe ei wngkha Tripura ni itihas. Hinkhe aphuru Tripura ei raja bini chetona kwrwi je bo ang Tiprasa, ang Tiprasa, ani sanskriti, ani culture, ani takmung, lukmung abono narwkna nangnai. Hinkhe Rajmala rogo no gano Tiprasa, Tiprajwk, aptwi chini rignai obo khlaijak, kaham khlai rignai, aphuru rignai bo chwng kaham khlai tagwi mayo. Chini bedik naithok khlai chwng dumlaio. Phiya o je sanskriti, o language no, o jorao raja sini langliya. Boni sara jibon se bini jatiyo chetona kwrwi, o rajani o jorao jatiyo chetona kwrwi, abo simino da. Taibo tragedy tongo, hassokor. Tabukni je sikhito jati socheton, consciousness gwnang chwrairok, borok nugano je nijini bhashani bagwi chwng joto nugo, laibuma bo tongo. 1951 salo o Bangladesh o nukha chwng nijini bhashani bagwi borok thwi rwkha. Chini oro tamo o rajani o chetona kwrwi, i kokno, i language no tisanani, i culture no tisanani bagwi. Hinkha hwnkhe chwng aphuru asa khlai miya rajani amalo chini Kokborok raja khlai liya hwnwi. O bhabna chwng tabuk uansukha hwnkhe puro bhul wngnai. Kaham khlai pori naikha hwnkhe nugono rajani sago o jorao chetona, ekdom ulta chetona hapjak. A jorao bo tamo hin hin wanjwi language bini, wanjwi language bini, wanjwi language bai bini prosason, i prosason no chaloknani bagwi Bangla bhasha wngnai oroni sorkari bhasha. Aboni onnotha wng manglak. Ahai hwnwi se bo sorkari notice chalu khlai rwo. Hinkhe abo bwswk conscious kwrwi hinkha hinkhe o raja rok ahai wngba. Othocho oro soto soto bosor romwi raja chalokha. O raja rok jottono Bangla bai. Nini ei je stone script, pathoro je swijak, shilalipi, Tamrolipi, aro rogo je dan potro, aborok jottono o jorao kok wanjwi bai. Ebong abo poristhiti, poribesh no hai khlai toiri khlaio. O jorao bo chini Kokborokno chwng o rajani ubo tongkha hwnkhe chalu khlai kha hwnkhe khlai mankhamu. School rajani amolo kwrwi wngya, joto school jottono ei je Sonamura bazar, Koilasohor bazar, Udaipur bazar, tai Bilonia bazar, ei je bazar bazar wanjwi je jaga tongo, aro simi rajani school. O rajani school o porinai jotono wanjwi. O jorani record rok tongo. Record rok naikhe nugo Tiprasa khoroksa phano kwrwi aro. Masa bangnwi tongo. Ebong royal family ni kisu borok tongo. O royal family ni borok phataro thangwi borokni royal family porimani school tongo, aro thang porilaio. Ei wngkha rajani amol.